Mae busnes mawr wedi mwynhau hwyl a sbri o dan lafur newydd. Wnaeth y prif banciau Prydeinig 37 biliwn o bunnau o elw y llynedd. 2 gwaith o elw wnaethon nhw pan ddath llafur newydd i rym. Mae elw o cwmnïau Shell a BP wedi cyrraedd 23 biliwn. Mae elw o corfforaeth arfer milwrol BAE Systems yn rhedeg i 1 biliwn. Diolch i drefniadau dan y bwrdd ac i beniaeth llwgwr Saudi Arabia. Dim syndod felly bod bobl cyfwythog tu hwnt yn dathlu. Mae'r dosbarth cyfalafol Prydeinig bu am mwy o gyfwyth ledled y byd na'r neb arall ag eithriwr Americanwyr. Ac eto, ni'n clywed allwn ni ddim fforddio cyflogau neu fuddiannau lles uwch, pensiynau teg, rhagor o dau cyngor a chymdeithasol, amgylchedd glân a diogel, rwydwaith mwy eang o drafnidiaeth gyhoeddus. Mae'r gwasanaeth iechyd yng Nghymru yn dioddau'n enbyd oherwydd diffyg arian ac oherwydd y cynllun cyllid preifat PFI. Mae'r gwasanaeth yn mynd yn bellach wrth y claf a'r arian yn mynd i ddwylo cwmnïau cyffuriau, cwmnïau adeiladu a'r banciau. Wrth gwrs mae digon o arian i gael ar gyfer y to newydd o arfer niwclear. Hefi ymladd rhyfeloedd er bydd cwmnïau Prydain ac America. Mae'r Blaid Gomiwnyddol yn gwybod pam na ddefnyddir cyfoeth enfawr Prydain er bydd y dosbarth gweithiol a'i deuluoedd, sef y bobl sy'n creu'r cyfoeth hwnnw. Mae 3/4 holl gyfoeth Prydain yn nwylo 10% o'r boblogaeth, a sneb ohonyn nhw'n byw yma. Nag yma. Nag yma. A dyna pam mae'r Blaid Gomiwnyddol yn dal i ymgyrchu am Senedd Gymreig gyda gwir rym economaidd, nid y cynulliad llipa sydd gyda ni, sy'n denu a llwgwr o bwrio cwmnïau rhyngwladol i ddod yma, gwneud elw ar ein cefn ni cyn diflannu i ddwyrain Ewrop a China. Y Blaid Gomiwnyddol oedd yr unig blaid yng Nghymru i ddweud yn blaen y dylsyd fod wedi gwario'r miliynau o astraffwyd ar LG i greu gwaith yng Nghymru yn y sectorau cyhoeddus ac hefyd i hybu gwaith cydweithredol a cwmnïau bychain ledled Cymru. Dim ond y Blaid Gomiwnyddol sy'n helpu drefnu ac annog pobl i ymgyrchu dros gyfiawnder cymdeithasol a heddwch. Dim ond y Blaid Gomiwnyddol sy'n dweud, dewch i ni roi treth gyfoeth ar y golidog i dalu am bensiynau uwch a gwell buddsaliadau. Dim ond y Blaid Gomiwnyddol sy'n dweud, rhowch y gorau i'r dwyn a'r twyll. Dewch i ni gael y gwasanaethau cyhoeddus a'r rheilffordd yn ôl dan berchnogaeth cyhoeddus, a'r banciau hefyd. Y Blaid Lafur, y ryddrydwyr a'r toriaid i gyd yn cropian i fusnes mawr. Byddai'n wyllt â Blaid Cymru gerdded i ffwrdd o gyfoeth Prydain, yn hytrach na sicrhau bod bobl dosbarth gweithiol yn derbyn y rhan fwyaf ohoni. Mae ffasgwyr y BNP yn mwyn ryfel hiliol yn erbyn un cymunedau bach o bobl di a mewnfudwyr. Wrth bleidleisio i'r comunyddion ar y trydydd o Fai, byddwch chi'n anfon neges yn blwmp ac yn blaen at yr elit cyfoethog grymus yn Prydain, sef bod chi eisiau gwasanaethau cyhoeddus yn lle prifateiddio. Heddwch yn lle ryfel imperialaidd, cyfiawnder cymdeithasol yn lle elwau enfawr i fusnes mawr, a bod ni, pobl Cymru, eisiau grym go iawn i benderfynu dyfodol i'n gwlad ni. Am fwy o wybodaeth am y Blaid Gomiwnyddol yng Nghymru, ffoniwch dim 771 555 4444 dim, neu ewch i wefan www.welshcommunists.org neu sgrifennwch at y Blaid Gomiwnyddol, blwch post 69, Pontypridd, Ecef 37 9 AB.